M4K 173N1. Ine ndikufuna kuthokoza boma chifukwa rinatipangira unduna kuno kwa gender kumachedwa Ministry of Gender. Koma ndaenda maro ambiri, ndakhala ku Blantyre, ku Lilongwe, kuno ku Muzuzu. Koma kwina kose uku ngati kampepuza kuja kuri Msika, koma kuribe Ministry of Kampepuza kapena pa Mburumbuzi paja amachitaso Msika palibe Ministry of Mburumbuzi. Komaso izi za quota system izi boma likanangobweresa full system osati kapena half ayi kapena quota ayi. Chifukwa ana anali kusankhidwa kupita kuma university ananaphunzitsa bwino. First born wanga anachita za carpentry ku Chancellor College, pano akuphara matabwa ku Biwu apa Muchesi apa osati ku Biwu. Ngati mufuna amapanga makofini ngati mwamwalira inuyo mukholeza kungomuza kuti undipangire kofini yotere design jamumpasa akupangirani. Komaso mwana wa mkazi anapanga za nursing anasankhidwira pa Bunda apa. Ndiye akupanga nursing ya ziveto kubaya nkhumba majekiseni. Koma namuza kuti iwe bora uzibaya vanhu wasati kubaya nkhumba. Ndiye quota system ija siya bwino ayi.